Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланчӗҫ. Паян Чӑваш Енри шкултан вӗренсе тухакансем литература та географи предмечӗсене епле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсем физкультура урокӗсене шывра ирттерме пуҫласшӑн. Тинех вӗсен ҫӗнӗ бассейн уҫӑлнӑ. Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗ 119 управляющи компанисене лицензи панӑ. 28-шне хӑйсем пирки туллин пӗлтерменшӗн малалла ӗҫлеме ирӗк паман. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен ыйтӑвӗсене, управляющи компанисене лицензилесси епле пынине паян тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал 6500 шкултан вӗренсе тухакан яш-кӗрӗм патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытать. Республикӑри вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ене федерацирен Раҫҫейӗн вӗренӳ надзорӗн икӗ инспекторӗ килсе ҫитнӗ. Ытти ҫулхи пекех вырӑс чӗлхи тата математика тӗп предметсем шутланаҫҫӗ. Экзамена тӳрӗ кӑмӑлпа тытасси тата ачасен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Экзамен тытаканӑн сумкинче карас телефонне тупрӗҫ пулсан ӑна кӑларса яраҫҫӗ. Вӗренсе тухакан вара хӑйӗн пӗлӗвне ҫитес ҫул ҫеҫ тӗрӗслеме пултарӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене экзамена кӗртиччен ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ларура ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене те хускатрӗҫ. Чӑваш Енре ӗҫлекен управляющи компанисем 2016 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен лицензи тухмалла. Ҫак ӗҫе туса ирттернӗ компанисен вара ҫурта ҫӗнӗ организацие куҫаричченех ӗҫлемелле пулать. Республикӑра пурӗ 163 управляющи компани. Вӗсенчен 147-шӗ лицензи тухма заявка панӑ. Ыттисене вара ҫак документа пама хирӗҫленӗ. Тӗп сӑлтавӗ – суя информацие уҫса пани. Лицензие тивӗҫмен управляющи компанисем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенчен тата Вӑрнарпа Патӑрьел районӗсенчен. Михаил Игнатьев ҫак тытӑмра хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансен ҫеҫ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса пыма ыйтрӗ. Пӗр ҫуртӑн та лицензи тухман управляющи компанисӗр юлмалла мар. Унта пурӑнакансен йывӑрлӑхӗсене вара вӑхӑтра татса памалла. Ҫу уйӑхӗн 22-23-мӗшӗсенче Чӑваш Енре Раҫҫейӗн ытти кӗтесӗнчи пекех шкул пӗтерекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ҫавна май вӗренӳ заведенийӗсенче савӑнӑҫлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пурӗ 6500 ача 11-мӗш класран вӗренсе тухнӑ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкултан 14 ача вӗренсе тухать. Шкула ҫӳренӗ 11 ҫул хушшинче ӳссе ҫитӗннӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ. Ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑхӑн экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне учительсен, вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен пысӑк йышӗ хутшӑнчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ ятпа саламларӗҫ. Экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма тата аслӑ вӗренӳ шкулне вӗренме кӗме сунчӗҫ. Паллах, паянхи кун пӗр енчен вӑл ҫав тӗрлӗ савӑк кӑмӑл, тепӗр енчен хурлану. Мӗншӗн тесессӗн хамӑрпа 11 ҫул пӗрле юнашар ҫӳренӗ ҫак шкулта, ҫак сукмакпа кашни кун шкула утнӑ ачасем пиртен уйрӑлса тухса каяҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем хӑйсене кирлӗ професси суйласа илнӗ ӗнтӗ. Оля Митрофанова акӑ экономика факультетне вӗренме кӗме хатӗрленет. Тунсӑхлӑ шкул 11 ҫул пӗрле вӗреннӗ ачасемпе уйрӑлма питӗ йывӑр. Ӗненмеп шкул пӗтернине. Тепӗр ҫулта шкула килнӗ пек туйӑнать, анчах пурнӑҫ пек. Пӗтӗм учительсене тав тӑвасшӑн, ҫавӑн пек пире ӑс панӑшӑн, хӑйсем пӗлнӗ япалана веҫ пире парса хӑварнӑшӑн. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире те уяв ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шкултан вӗренсе тухакансене ырӑ ҫул пиллерӗ. Яш-кӗрӗм хӑйсен вӗрентекенӗсене тав туса ӑшӑ сӑмахсем нумай каларӗҫ, вӗсене ҫепӗҫ юрӑсем парнелерӗҫ. Ҫаксене итлесе курса тӑракан ашшӗ-амӑшӗн куҫӗсем шывланчӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав сасси кашни чун-чӗрине пӑлхатрӗ, ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗ. Экзаменсем тытма хатӗрленекен аслӑ классенчи вӗренекенсемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав сасси яланлӑхах асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ. Паян Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Енре те литература та географи предмечӗсене епле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 24-мӗш шкула ҫитсе килчӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытма пуҫларӗҫ. Юлашки ҫулсенче техника вӑйлӑ аталаннипе ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та экзамен паракана тимӗр-тӑмӑр шырав аппарачӗпе тӗрӗслеҫҫӗ, ытлашши япаласене туртса илеҫҫӗ. Экзамен пыракан кашни класрах сӑнав камерисене, ҫавӑн пекех телефон ҫыхӑнӑвне чармалли хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал географие тытма 357, литературӑна тӗрӗслеме вара 379 ҫын ыйту тӑратнӑ. Экзамен тытмалли тӗп предметсем вырӑс чӗлхипе математика шутланаҫҫӗ. Биологи, информатика, ют чӗлхе, истори, литература, обществознани, физика, хими суйласа илмелли предметсем шутланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ачасен вырӑс чӗлхипе экзамен тытма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарти 37-мӗш шкула ҫӳрекенсем вӗренӳ ҫулне савӑнӑҫлӑ хыпарпа вӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тинех бассейн хута кайнӑ. Тӗрӗссипе каласан, ӑна 40 ҫул каяллах тунӑ пулнӑ. Анчах та вӑл никама та йышӑнма юрӑхлӑ пулман. Юсав ӗҫӗсене тин вӗҫленӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен йышӗ пин ытла. Микрорайонти ачасем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, спорта юратаҫҫӗ. Акӑ канмалли кун та вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе хӑнасене паллаштарчӗҫ. Кам-тӑр тинӗс ҫыххи явӑлтать, тепри ушу енӗпе ӑмӑртать. Теннис тата ытти вӑй юратакансем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ бассейнпа паллашма ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем те чылайӑн пухӑннӑ. Аслӑ ача Кошкин Константин вӗренет. Килес ҫул кӗҫӗн хӗрача Соня та ҫак шкула пӗрремӗш класа килет. Паян пирӗн микрорайонта пурӑнакансемшӗн, шкулта вӗренекенсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн тата микрорайонта пурӑнакан пур ашшӗ-амӑшӗн те пысӑкран та пысӑк, хаваслӑран та хаваслӑ уяв. 40 ҫул хушши ӗҫлемесӗр тӑнӑ бассейна паян хута ячӗҫ. Ҫакӑншӑн пирӗн ашшӗ-амӑшӗн, пирӗн ашшӗ-амӑшсен шкул директорне Римма Александровна Соснована тата хула канашӗн депутатне Ирина Всеволодовна Клементьевана тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем тӑрӑшнипе тата хула канашӗ пулӑшнипе, республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе 5 уйӑх хушшинче ҫак бассейна юсаса ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Шкул директорӗ ачасем умӗнче панӑ сӑмаха тытнӑшӑн питӗ савӑнать. Саккӑрмӗш ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Шупашкар администрацине депутатсен пухӑвне тав туса пӗтереймест. Пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулнине ним те ҫитмест-ҫке. Ачасем пирӗн пуласлӑх пулнине кашниех ӑнланни малалла та тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать, тет вӑл. 10 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Чӑнах та ӗнтӗ паян, паянхи кун эпир уже вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Вӗренӳ ҫулӗ тепӗр вӗренӳ ҫулне 2015 16 ҫула сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ярасшӑн ачасене виҫҫӗмӗш урок физкультура урокне ҫакӑнта ишмешкӗн. Кунта ӗнтӗ пирӗн шкул ачисем анчах ишмӗҫ. Пирӗн шкул ҫумӗнче тата питӗ нумай шкулсем. 20-мӗш шкул, 17-мӗш шкул, 47, 49, 22-мӗш. Вӗсем те хӑҫан 37-мӗш шкулта шкул бассейнне хута яраҫҫӗ тесе ӗмӗтленсе тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн микрорайон, пӗчӗк микрорайон ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхне муниципалитет ертӳҫисемпе депутачӗсене суйламалла пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче «Единая Россия» Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти Шупашкарта праймериз ирттерчӗ. Праймериз парти суйлавӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Унта хулара пурӑнакан кашни ҫынах хутшӑнма пултарчӗ. Мала тухнӑ кандидатсем авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун хулари 21 округра пӗтӗмӗшле 178 кандидат суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ 12 сехет тӗлне Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокне килсе ҫитрӗ. Законпа килӗшӳллӗн паянхи куна пӗтӗм политика партийӗсем илетпӗр пулсассӑн Единая Россия политика партийӗ Раҫҫей Федерацийӗнче ирттерет праймериз тетпӗр. Суйлав пуҫланиччен кандидатсем, кам депутат пуласшӑн, ҫӳреҫ суйлавҫӑсем патне, вӗсемпе тӗл пулаҫ, хӑйсен программисене калаҫ, суйлавҫӑсене явӑҫтарса Единая Россия политики парти ӑшӗнчи пулса иртекен суйлав. Мӗнле калас патне, ку тӗрӗслев. Кам вӑйлӑрах кандидатсенчен, кам начартарах. Праймериз иртнӗ кун Шупашкарта 110 суйлав участокӗ ӗҫлерӗ. Вӗсенче ирхи саккӑртан 20 сехетчен ҫынсене йышӑнчӗҫ. Шупашкарта пирӗн пӗтӗмпе 43 депутат пулать. 22. Шупашкар хули депутачӗ суйланаҫҫӗ Единая Россия политика партинчен, 21-шӗ суйланаҫҫӗ одномандатный округсенче. Ҫавӑнпа та суйлавҫӑсем суйлас илеҫҫӗ ҫавсене, кам вӑйлӑрах, кам пултаруллӑрах, кам хӑйӗн программипе паянхи куна суйлавҫӑсене малашнехи пурнӑҫра тивӗҫтерме пултарать. Хулара пурӑнакансем бюллетене кӗртнӗ кандидатсене лайӑх пӗлнине палӑртрӗҫ. Кашни хӑйсене килӗшекен ҫыншӑн сасӑларӗ. Праймериз пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шупашкарти Олимпийский тӗп стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленес ӗҫ пырать. Спорт уявӗ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланмалла. Федерацин физкультурӑна тата спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен тӗллевлӗ программӑна Чӑваш Республики хастар хутшӑнать. Программӑн тӗп тӗллевӗ – регионти спорт инфраструктурине аталантарасси. Ӑна Раҫҫей спорт министерстви 10 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче Чӑваш Енре патшалӑхӑн пенси тытӑмне хушма укҫа хывса алла яхӑн спорт объектне тума тата юсама май килнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама федерацин тата республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи куна илсессӗн пирӗн республикӑра тӑхӑр ҫӗнӗ спорт объекчӗ эпир тума пуҫланӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче, 15-мӗш ҫулта ӗнтӗ кӑҫал эпир ҫак программа пӗрремӗш этапӗпе вӗҫленмелле. Ҫак палӑртнӑ спорт объекчӗсене эпир кӑҫал хута яма тӑрӑшӑпӑр. Ҫак укҫана тӗллевлӗ усӑ курнӑ теме эпир паян пултаратпӑр. Укҫа-тенке кирлӗ пек тӗрӗс усӑ курнине ятарлӑ органсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Специалистсем строительство ӗҫӗсен, материалсен, оборудовани хакӗсене тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Кунашкал ӗҫӗн тухӑҫлӑхӗ пурах. Программа хута кайнӑранпа Чӑваш Енре пур спорт объектне те вӑхӑтра туса пӗтернӗ. Халӗ чи пысӑк ӗҫсем Олимпийский стадионта пыраҫҫӗ. Кунта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Стадионти чупу хирне ҫӗнӗ йышши материалпа сараҫҫӗ. Юсав ӗҫӗн лайӑх енӗсем чылай. Кунта спортсменсем валли медицина центрне тата пресс-конференцисем ирттерме ятарлӑ пӳлӗм те тума палӑртнӑ. Канмалли кунсенче Шупашкарти саккӑрмӗш кинофестиваль хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Филармони залӗнче конкурса мала тухнӑ фильмсен авторӗсене чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫитмесӗр юлмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш ҫӗрӗн хӑнисене сывлӑх сунчӗ. Куракансем Раҫҫей тата ют ҫӗршыв киноискусствин аллӑ ӗҫне хаклама пултарнине пӗлтерчӗ. Профессионалсен фильмӗсем ҫамрӑк ӑрӑва гражданлӑхпа патриотизм тӗлӗшӗнчен аталантарма пултарнине, аслисене хисеплеме вӗрентнине каларӗ. Киноискусствӑра гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парнепе Рамиль Салахутдинов режиссера чысларӗ. «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильм режиссерӗ Шупашкарта чи тимлӗ куракана тӗл пулнине пӗлтерчӗ. Сахал йышлӑ халӑхсен фильмӗсен конкурсӗнче чи лайӑх дебют номинацире Рустам Рашитов режиссерӑн «Айсулу ӗҫӗ», хӗрарӑм сӑнарне философилле уҫса пани диплома «Хурло» фильмри Рузалия Зайнуллина тивӗҫрӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Республикин режиссерӗ Марат Никитин пурнӑҫланӑ. Ӑнах чи лайӑх режиссура номинацире чысларӗҫ. Юлия Галиутдинова «Сӑмахӑмсене ҫил илсе кайтӑр» фильмра анне сӑнарне витӗмлӗ уҫса панӑ. Ӑна Айнур Аскаров режиссер ӳкернӗ. Ҫак фильмах чи лайӑх сценари номинацире мала тухрӗ. Чӑваш Республикин тепӗр ҫӗнтерӗвӗ Владимир Синяевӑн «Куратор» фильмӗ. Унти тӗп сӑнара калӑплакан Ростислав Григорьев актерӑн чи лайӑх ӗҫӗ номинацире мала тухрӗ. Чи лайӑх оператор ӗҫӗ номинацире «Пурӑн» фильма ӳкернӗ Батыр Цыбиковпа Сергей Жапов ҫӗнтерчӗҫ. Чи лайӑх кинофильмӗ Гран-прие Якути режиссерӗн Степан Бурнашовӑн «Пӗрремӗш юрату» фильмӗ тивӗҫрӗ. Вера Глаголевӑн «Икӗ хӗрарӑм ӗҫӗ» куракансем чи килӗштернӗ фильм парнине илчӗ. Рамиль Салахутдинов режиссерӑн «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильмӗ прессӑн ятарлӑ парнине тивӗҫрӗ. Интернет-блогерсем Нигина Сайфуллаевӑн «Мана мӗнле чӗнеҫҫӗ» кино ӗҫе суйланӑ. Кӑҫалхи Шупашкарти халӑхсен хушшинчи кинофестивалӗн гран-прине ҫак ӗҫех ҫӗнсе илчӗ. Пӗтӗмӗшле кинофестиваль вӑхӑтӗнче 110 мероприяти иртрӗ. Вӗсене 15 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов. Паян 21 сехет те 30 минутра Чӑваш наци телевидени эфирӗнче Нарспи телепоэмӑна кӑтартӗҫ. Ӑна 15 ҫул каялла Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Иовлев тата Зоя Яковлева режиссер ӳкернӗ. Телепоэмӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ пулнӑ. Поэма сӑнарӗсене Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем калӑпланӑ. Спектакль сыпӑкӗсене Пушкӑрт Республикин Слакпуҫӗнче Силпи ялӗнче ӳкернӗ. Операторӗсем Валерий Иовлев, Сергей Мышев пулнӑ. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗсем халь те артистсен тата режиссерсен асӗнчен тухмаҫҫӗ. Астӑвап пӗр саманта. 12 каҫхине 12 сехет вӗсен вӑхӑчӗпе ӗнтӗ. Эпир хӗвеланнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ артистсене ҫак кадра кӗртетпӗр те кӑларатпӑр, кӗртетпӗр те кӑларатпӑр ӗнтӗ телепоэма хӑйӗн жанрӗпе ӗнтӗ ҫакӑн пек вӗсем сӑмахсем каламалла. Хӗвел анса ларать, эпир васкатпӑр. Оператор Сергей Мышев унта пирӗн питӗ васкатать ӗнтӗ пире. Часрах-часрах ӗлкӗрейместпӗр, хӗвел анса ларать тет ӗнтӗ. Ну, ӗлкӗртӗмӗр ҫапах. Ҫав саманта питӗ кӑсӑклӑ ӗнтӗ аса илме. Тата тепӗр самант. Халь пирӗн ӗнтӗ лаша ҫук. Лашапа лашипе май та ҫукчӗ пуль-ха ӗнтӗ. Эпир мӗнле турӑмӑр? Халь пирӗн Валерий Николаевич Лукьянов ӗнтӗ ҫак лашапа сиктерсе пымалла ӗнтӗ вӑрман тӑрӑх. Ҫӑпатаран тыттартӑмӑр ӗнтӗ, ҫӑпатасем пур пирӗн. Автобус тӑрне хӑпартса лартрӑмӑр. Эх, сиксе пырать пирӗн. Лаша ҫинче сиксе пынӑ пек ӗнтӗ, чӑн-чӑн лаша ҫинче сиксе пынӑ пекех пулса тухрӗ. Пӗтӗм артистсен ӗнтӗ унта йӑваланса кулать. Нарспире ҫурт тӑршшӗккинчи самантсене Йӗпреҫри уҫӑ этнографи музейӗнче ӳкернӗ. Телепоэмӑра Ольга Пачалкина, Николай Гордеев, Валерий Лукьянов, Валентина Сурикова тата Ҫамрӑксен театрӗн ытти артисчӗсем выляҫҫӗ. Телепоэма Чӑваш Республикин культурӑн фондӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян ҫырулӑхӗпе культурин кунӗ. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1999 ҫултанпа Ҫветтуй Кирилпа Мефодие асӑнаҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫейре ҫулсерен концерт йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкара концертпа Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вика Цыганова килсе ҫитрӗ. Вика Цыганова Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра хӑйӗн юррисене шӑрантарса пухӑннисене савӑнтарчӗ. Вӑл эстрада тата патриотлӑх юррисен жанрӗнче ӗҫлет. Юрӑҫӑ хӑйӗн ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсемпе палӑрать. Ҫулсеренех шалти ҫарсен салтаксене, сусӑрсене, тӑлӑх ачасене концертсем кӑтартать. Афганистанра вилнӗ салтаксен амӑшӗсене пулӑшакан акцие хутшӑнать. Чечня Республикине те вӑл пӗрре мар ҫитсе килнӗ. Юлашки вӑхӑтра Вика Цыганова Крымра та пулнӑ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та концерта килекенсене саламларӗ. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.